ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯋꯥꯏ ꯈꯦꯝꯆꯥꯅ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ IDPꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯕ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯄꯨꯔꯛꯅꯅꯕ ꯈꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯤꯄ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯂꯣꯁꯤ ꯗꯤꯈꯣꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ amadi All Manipur Working Journalist Union ge extended tour Vietnam khongchat ngasi Imphal thadokre khurumjari ISTV pau mereng tabiri bapunamapu taramnok chire hozik fawgi maroiba pau sing miyamda pijari Manipur ge Chief Minister Yumnam Khemcha nongmagi oiba khongchata Juribam chalure district landuna chatpa hanba khongchata Juribam chat district ta thunglabaga PWD guest house ta BJP karyakarta singa unaki Jiribam Higher Secondary School da laiba relief camp ki inmate sing amadi May ahumdagi haurakhiba kangluf ki irang da laikhidraba singi mafam da ikai khumnaba uladuna hailai katki inmate singi lairiba fibam awarapa singi matang da kupna faminaduna khanane nakhibaga loinana Kalinagar da khundariba margi kangluf singashu unaduna santigi pausel piramki tungda yairol pokpida khundariba mar furuf ki khunja sing amadi morbung meitei khulgi khunja singasu unaki loinana Juribamgi yairol pokpida laiba 7th IRB ki STC complex samga chagadana bagi damak foundation stone Chief Minister Yumnam Khemchana maikhum hangdokpagi thoramda Juribam gi MLA MD Asabudin Chief Secretary Dr. Punit Kumar Goyal amadi DC Juribam Krishna Kumar na sarugya ki maike kayadagi Chief Minister da memorandum kaya shu pishin kre Juribam khongchat kamari lainana Chief Minister Yumnam Khemchana Juribam district asi Manipur gi oina tungda yamna chawkhotpa amadi asa kaya lairiba district amani santi purakpa ngamdrabadi khumang sauksinba district ama oiba ngamloi Juribam district saukhataba yade haidana Chief Minister hek oibaga ahanba district landuna chatpa khongchat oina lakpani community anigi marakta ungkhatnaba laibadagi thajanadaba lairiba se kokhananaba honabada media gi chilinau singnasu achoba daita lawbiu local club maira paibi amadi su da lairiba pumnamakna chop manana Jiribam se ingtappa puruktrabadi chokhatpa yaroi haukhibadi haukre makha tarakpada nungsi chanana paujil piba lakpani thajanaba puraklaba matamda ta ingtappa purakani masida miyamnasu saugat piu haiki medical facility kamain daw yan idi special care daw brother pe babantu sukina sarve santu niramaya sarve badani prasantu mangala parana infrastructure of 7th IRB at STC complex Jairol Pokpi Dr. Punit Kumar Goyal IS Chief Secretary Government of Manipur and Jiribam si India ki daharga Delhi na capital city ni Bombay sina business city ni ko so Jiri gi laiba potential si aduki matik future da laini aduna shanti poraga shanti thamdraga di bagi progress Jiri edu kisu oibi yaroi la ihan hanba Chief Minister oijabagi district lana sapasi Jiri ni ihan hanbani maram bi Jiri si sakoi tabayate na adu community anigi marakta ukhanaba laiba tuna thajanadriba potu thajanaba sinbada media gi isinau sing asobu dai talobiu local club sing maira baibi gi sud lebi ba puna na samana Jiri shanti portagadi sakot payaro haibatu khanbira kanda hogi budu hogre that was a nightmare ko mangda phataba amak mangre haina khand o kanda koi nusi sanana leinabagi adugi message to people like sabuni adugi mayam unabo like sab loshanda mati tomara PWD isiminya wari sagre adu aina madu sabak su dagadi kakthapagi process torum do male ngang dagi sorry 37 krom kanda di fully freely set pongani sa let's say I 37 se koi impal di lam freely set pong man bagi asa thang gi sa kanoge ai kanoniko ai
question am tang jage a journalist nang free server ngam disi kari gino Naga People's Organization NPO Sanapati District Student Association amadi Sanapati District Women's Association Chingbalof Singh na saruk yaduna nauna deputy Chief Minister oina khalaklaba losi dikho taramna opgi thorama mangase Sanapati District Headquarter gi multi-purpose hall da pangthokre Sanapati District ta khundaba tongan balop singi losing ba sing yauna pangthokiba thoramadu da Deputy Chief Minister na miyam na mahakpu sabgat pibagi damak tawbimal khangba utki loina nangasi mahak na fangliba fida asi miyam na mahakpu thajaba thambadagine ing tappa purakpanatana chawkhatpagi lambi amata leiroi tunglam chasu ing tapna lepkadabani Sanapati District khwaidagi khongjel yang na chawkhatpa district ama ohenanaba miyam punna honamina se haiki Chairman of the meeting is supporting the state government initiative in our difficult situation also, the Naga People's Organization, along with the supporting, the other organizations, SD1 and only with the co-host, we have been supporting the state government initiative to maintain peace and tranquility in the state. Therefore, the government also knows that Sanapati is a very mature district and the NPO is a very mature organization that always support the government initiative. All Manipur Working Journalists Union gi extended tour Vietnam Khongchat Manipur gi Chief Minister Yumnam Khemchana ngasi lamthakre Singzama Yumnam Laikai Lairembi lampak tagi lamthakiba Khongchat aduda media house kaya gi media person kungamanga amadi DIPR gi official manga yauna punna miyoi kuntrana Khongchat aduda sarugyaki Khongchat aduga mari lenana editor guild gi general secretary Yumnam Rupachandrana turasi DIPR gi senthang makhada All Manipur Working Journalists Union amjuna sinduna paumi singtagi oiba extended tour oina Vietnam da chatpani Vietnam da leiriba tongan ba puwari gi oiba mafam kaya yengba amadi makoi gi oiba karam ba hiram singda chawkhat thorang karam na paikhali amadi makoi gi punsi mahing senbilon yauna tongan ba mafam kaya yengani Khongchat asida thengnarakpa awanunga yauna chawkhat thorang sing adu Manipur miyam da khanghanana ba pandam da chatpani haiki tongan ba Vietnam gi development process tu akoi yengbane chalise ahanba Khongchatchi Ho Chi Minh da tani Ho Chi Minh jam historic oiba city ni ahoigi Vietnam amasung US ki war gi loisanbam madugi jaga duma khoi war history kamai dawna war history preserve tawge do khoi yengkani adugi matungda akoina Hanoi hedana Vietnam ki capital pura northernmost da communist country ni adu daga ju kamai dawna moina chawkhat khongthang changjali hebado khoi yengkani Handak Litan Sarai Khongda Thorakiba Irang Asida Lital Giningtho Deepak Vashumna Thokiba Thodok Adubu Nungaitaba Fongdorakli Maralaitaba Thodok Aduda Yawbusunataba Mahaki Yumda Attack Toduna Yum Yauna Poche Kaya Maithaduna Manghan Bikre Sugumba Thodogasi Matungda Amuk Hana Thogalosi Haina Fongdoki yaudaba karisu khangdaba akhoi imungi property miyam bai thadok bidana manghan ba tahan ba tawdun life attention akhoi bu tawbidana adu nungdang duda pung 13 makhai duda petrol bomb langsilaktana akhoi yum amang akai tahandana akhoi su kimandana chenbada ashok apan su phange ima gi khongsu su jangi bo khongsu lektektana akhoi gi near villages near chingda akhoi settle tawraga ngahak nungdang duda chenthokuna nongmai kaptana akhoi imungda thugaiba mai thadokpa ei gari miyam sampati miyam poche loina mai thadok bidana maram kri su khangdaba mi amabu bicham amabu nungaitaba no khoi gi thodok thokpadu maramdagi akhoi bu tainadana sumaina mai thadok bibasi mi yamna khangbibo di yam nungai jagani kri giradi akhoi hujiksu leifam leitadana ukhugi mafam mada akhoi ichinaw singida yumda akhoi nomjadana paninga hena chenthokduna akhoi yum leitadana wana hingdana lelaga leiri hujik mayamna khangbibo oisunu aduga isorgi mamangda sigumba thodokse anirak thoktaninga hena aina khurumjari
Lomi Sinmi Shingi Mayok the Chatharakpa India Langaki Thongbu Gyaning the Bafongdoktuna Hayeng February Gi Taragani Thoida Chathagadoriba India Pumbugi General Strike Asida INTUC ITOC HMS CITU AIUTUC TUCC Sewa AICCTU LPF UTC na mapung fana saugarkani haina loop singa sina punna korek piduna thadorakpa Gerald Amana Hairi None district housing oriba law and order gi fibam gi matang da Sam Rifles na village chief CSO amadi naha luchingba singa unaduna watana ki badu da mahu sadagi nungchi sanana leminarakpa fibam kahendana ba amadi lana pau sandokpa singdage lafn leina ba mapung oina khanaki hairi Thawbal district Khangabo assembly constituency gi manung channel riba Lokhong part lofam da angan fo double cropping Uriba, low pari cham rom ising thumzilakpana maram oraga low uba yadana leramba du temporary solution oina pal ama semduna low uba yanana ba KM Blooming High Secondary School Khangaboki principal Dr. Roman Kumar Mangang na thabak paikat kre lawmi singi apambagi matung ina thabagasi paikat kibani haina Dr. Roman Kumar Mangang na phongdorakli tang khudong cha da bakar thoro padi kai toraga pasi problem si solve tawne sum khanar propaganda pagi lokhong party hoji khonglam sida koi temporary purpose ona koi katang thingjalagadi dam sa amtang koi thingagadi hariba lawsing ase koi hana ki double cropping angan phongsi mati singjo soina uba yarane na habi rakodi ki masi hariba thobok ona pangthong na bidam tang asi jona jabani dona koi lomi lebiri ba halaman sinong mam pullaga hariba khong se koi thingba hogre si thobok si losalani adana hariba khong si thinglagadi hariba low koi low pari samuk se koi susoi soidana koi mai pangna angan phongsi uba yaragne phomjai tham Lomi mana sigumba lomi singi khanduna Dr. Roman Kumar Mangang na thabak paikhalakpada thagatpa phongdorakli Pari jamuksi luptana mayam na asukwa na honarakpasida inaw Roman Kumar sina magi mateng dagi hariba pansi thingaga parja mayam gi lausi chana ngai ne na mana thawai haksang yauna masa yauna pan thingba yaudana masida hona disi mayam gi awaba simana kayam nuksi ge si mabu angtang mayam su khanbiu mayam gi chara hengedabana si phangdadana nasi chara hendra lainariba mayam si mana parja mayam sibi abra nasi hingdebe abra na nasi mana nasi hona na kayawsi khongam se thatlaga shemaga matau karamna angan phausibu kanba ngamgadage haibagi wakholonda ainausina apung phana mateng oinaba inau musamuk lembiratuna laumi parjagi awaba sibu sing chau dagi kandabe ade haibagi thaunama pibiba sibu inau Roman Kumar bu namkhoi leitna thagatari Lamdamasida fangba mana masing di yumfom oiraga Professor M. Sumerjit na iba Natural Farming Hanaming Thonba Lairik Miyam da Kusinakre Manipur Lomi Lubna Sinduna Manipur Press Club ta pangthokpa Lairik Phongbugi Thauram aduda National Awardee P. Devakanta Manipur Lomi Lub ki President N. Singhajit na Sarugya ke Thaurangamari Lenana Professor Sumerjit na mamangai matamdagi lamdamasida yelhongai dagi fangba mana masing kaya mangasi haurakliba angang singna mana masing adugi kanaba amadi maming fawa khangdabadagi fibam amada lakli hariba mana masing sing adu tungi mirol singda khanghananabagi wakallonda lairigasi eveni haiki ngasi sum mang pasa tungi na haugalaiba charon suron sidadi pulap pot kaya ama asi mangidna khangudab hum lakpasida aina natural farming adi koigi akoi basi chu koigi chemical uidi sana chingba sijanapsida hitang sijanariba mi singsida restriction adi tungi khalaga sijanaba ya mafam sijanare sijanadaba adi khongbalu panjide yaragadi lengdana thambinaba sichu message ama kolongmi chinau na pi hidak sijaneba kangu singi chu aina apinama pijaningna Press Information Bureau Ministry of Information and Broadcasting Regional Office Imphal na sinduna Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Azibika Mission VVG Ramji Act 2025 ki matangda nongmugi oiba media workshop amangasi Thawbal Police Station ki mayokna badalaiba Khetri Sanglenda pangthokre Assistant Commissioner Thawbal M Priya Rosni amadi PIV RO Imphal Government of India ki Regional Director Dr. Engam Pamena athoiba mithunglen singwena sarugyaduna pangthokiba media workshop aduda Executive Engineer RDN PR Department Laifrakpam Bramesh amade Editors Guilds Manipur ki President Khogendra Khomdramna resource person oina sarugyaduna VVG Ramji ekasigi matangda wangangki amade interaction ki thoramsu pangthoki thoramuduga mari lenana Dr. Engam Pamena Vartalaf Manipurda Laidiba Media Sing Asiga Afaba Mari Thamnanaba Thauramamani Manipur ki Ching amadi Tam Anigi Jaga Singda Chigumba Thauram Sing Asi Pangthoknanaba
Pandam Lerabasu, Jingi Mafam Sing the Kudong Chadaba Kara Lebana Sigumba program asi, Pang Topangamdri, Adomoinamak, Imphal, Mayoldagi Kara Laptokpa, Tamgi, Mafam the Chatuna, Pang Topa Hobuni Haiki. This type of workshop aims to facilitate and create an environment or an ecosystem where all the media persons can have a very meaningful dialogue or interactions with the subject expert on a given theme. Thoki Berang Asinamaram Oraga Relief Camp Talariba IDP students Singidama Kanduna Dynamic Group of Institution DYZIS na Sinduna Kumbi Yauna Masiginak Nabada Laiba Constituency Tongan Relief Camp Sing the Lariba Handak Chehigi when a class 10 number 12 ki exam Tagadaba Mahiro Singh Lemna free coaching Tobaloya Matunda exam Tagadaba class 10 number 12 ki Mahiro Singh Yauna class 1 the Gina 10 forward the Lariba Mahiro Singh da textbook Like Yauna study material sing Kushinabagi Tauramama Kumbi the Laiba Ideal Academy da Pangtokre Taramaduka Mari Lenana Dynamic Grove of Institution DYGIS ki Chairman Paikomba Wahengbamna Irangasina Amaram Oraga Kudong Chadraba Karahena Sotaraba Kumbi Akoba the Ladiba IDP Mahiru Singidama Kanduna Karada Oragasu Kudong Chaba Pibo Oina study material Amadi textbook Singasi Pibani Haiki. Toy by Rangsigi Haitare community and Iransi, the Malu and the Paibi and effect that oil areas here being the Kumbi area, the Kumbi neighboring areas in the oil brine and Kanjarakanda. When the Osina Sinjarakan Java, Kuiki and the Maru in education, Marilena, Valam, Sinsida, Koyam, Manga, Duna La, Police Harukama. IDP singi students in a class 10 number 12 Tagada voice in now of Angang Sida Makoi preparation Makoi Lanjan Vagiamadam Layamadam Laysum Kudum Sava Mayamsina Atopa Satrasina Hangibo Kudum Sava Dumaki Makoi the Karamakit Handravanina had an exam the Kitan preparation of the Kanana study materials in a Toman specialized in the design of the Ragamo exam with the Matakana class 10 number 12 study materials and took Donate Blood Save Lives have a team that no blood donation camp Pangtokre SN Hospital and Research Institute Amadi Transfusion Medicine Dreams Hospital Impalga Kusam Nana Kwakatel the Laiba SN Hospital and Research Institute Pangtokiba blood donation camp Adukambari Lenana Hospital Asiki Assistant General Manager Wangkairakpam Ravasarna Lamdamasi the Ladiba Miamna Anaya Yarko Matamda Igi Award Palerakpa Adu Karadang Orbasu Mateng Pangum Nabagi Pandam da Ngasigi blood donation as a Pangtokpani Lunana Ngasigi blood donation as da Punamio Yankairomna Ipinana Bataurang Tori Amadingasi Pangtokliba donation as Makatanasu Pangtoknaba Honagani Haiki. Angasi akoina pangthokchariba blood donation camp asi akoi Manipur da lairiba akoi gi award passing ase kharata ju akoi mengkhatpa ngamjanaba nakoi hospital gi staff akoi gi participant yankai manga nakoi donation asi pangthokchabani aduga patung tarakpa chahi da so akoi pangthokpa ngamnaba smaina blood donation asi honajage ngasi gi akoi target se mi 55 ki target ne akoi staff ki akoi donor haitare ko adumaina kano tokjabasi participant hospital na pangthokpadi ahambani aduga mamang da su akoina atopa Zenimsta adagi rimsa ju koi blood donation camp to pangthokjagre aduga hospital loina pangthokpasi sin ahan boidin Lakadoriba February taraga taretagi kosem na loba class 12 ki exam amadi vosem na loba Class 10 ki exam February ki taraga hundoidagi haugadoriba exam asi Mahiroi Singi Punsigi yamna maroiba exam oivanina Manipur da punna khunda laita duna laiminoriba furup Kanglup amadi CSO Mahiroi Luf amadi laikai ki club maira pai bi khudingbakna exam asi ingna ting tapna pangthokna ba aikoi khudingbakna punna thaudang kilomina se haina All Manipur Student Guardian Organization na appeal tawri kanagumba kharana matang matam chadana house ticket yonduna house tawna ba honoriba singasi khudakta lepiu hairi Housing Power Mertana Tenvervegama luxury. Admissions open, limited seats. Enroll your little one today. A happy and safe preschool environment focused on holistic development. We nurture curiosity, independence, and confidence through play-based learning, interactive classrooms, experienced educators and caretakers, a well-maintained teacher-student ratio, and a spacious play area. Kidzi Southern Palace Compound, 6009046088. Matamgi nungsit nungsa amadi ayinga sana maram moiraga lok tungba amadi kubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudak ta phanba ngamlaba kapidon kap siraf
100% harbel product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnaw mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Cafidon cup syrup thakpiu. Cafidon cup syrup. Dada! Ibe makigano. Azab thamo. Sige yumse next Pm-Istv na check-in na laksilaga thamkhobani ne. Dada nang se juhar habaga amta kidrabo. Asumna mayamna na machalbo ngapshan dugum masigi yumasibu asoyangan kokadabagi next Pm-Istv na ngapseli. Next Pm-Istv juhar habati ngaktok na basembani. Zaman technology siya na concrete katok na tinago matanda kapamdal amuk hena angle adli. Next Pm-Istv strength is in the quick. Honglagli ba punsigi lambi sida arai ba chaba yaba makhai sasinari. Adoni hidak langthak kayama sadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra. Liver nabu soklaba chaning thakning ba phawdaba puk nungai taba khong hamba nungai raktaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule. Jolip 100% natural syrup and capsule. Break matungda mayamba mukahana taramnok chori loina na makhata ba pau pizari MLA RK Imogi Mireng Makhada Sagolban Constituency Progressive Committee SCP sina sponsor tawduna revision course da sarugyahan kiwa Assembly Constituency sigi class 10 thagada ba mahiroi kun MLA ga unaduna yaifa thousal piduna pungning thagod kre Assembly Constituency sida Mahima Singh fogana na ba amadi chawkhat thorang purakna na ba RK Imogi Mireng Makhada SCP shina mahiroi Singh amadi community gi mihut singa chang naina unaduna chatharakli ba outreach activities singi manung chana sigumba thoramasi pangthokpani thoramaduda MLA gi maike degi pangba yaba mateng sing pangani haibagi thajaba piki loinana apunba expenditure lakh amaga lishin kun oriba academic initiative asigi manungda lupa lising yankai mamangda pikraba matungda thoramaduda lupa lising yankai amagasu khusinaki lemhoriba lupa lising kun adusu athubada pithoklagani hairi Haukiba chahi asi chaunu maram oiduna lau charak traba matungda Imphal East ki Poirau Part local da angan fau fast cropping ase mahi chahan biu angan fau uriba lomi singi damakta khanbiduna assistant fertilizer officer sing first cropping loidiba forward transfer tobigano haina Poirau Part local farmers development cooperative society limited na Manipur lenga ki chief minister amadi mari leinaba department gi pukning singsilakle Andro Assembly constituency ki Thambal nu Kaithal kaina lambida laiba Poirau Part local farmers development cooperative society limited ki mi singna paumi singa loina duna Poirokpa local da hojik angan fo uriba adubu punna yengsin mineraduna farmers development cooperative society limited ki secretary Khulem Tomchona Imphal East ki Poirokpa local asi ising sauna maram oraga chahi ani low uba ngamdana leirakibani Manipur lenga ke agriculture amadi water resources department da association asina haibadagi mathau taba sing piduna angan fo ubani local asida ahanba oina low sangam lising ama hena angan fo uri assistant fertilizer officer L Sanatombana marak ta local asida laktuna yengsinduna mathau taba thabak thoram sing taktuna ngasi angan fawasi uminari bani thasigi kuntra mathoida additional CS na thokpa order amada L Sanatomba bu transfer tawrokpada laumi sing kokta khut hamnare maramashina first cropping loidriva June gi ahan bachayol fawadi mahakpu transfer tawbigano haina lamdamasigi Chief Minister Yumnam Khemchan amadi mari lenaba singi pukning singsilakli 2024 2025 club thokna khoi lo lo khidram ne adro andro kendra am bane ba fast crop quite chawna tawse hakum di lok sangam kun kun thak tane ba kumchi di lok sangam isinga mu hena tawri bu aduna maram moidana june gi fast crop phok di akhoi gi officer singje amungtang ma gi mafam ji thambiyo hana takpirami ba khoi bu sumain taw na hairam ji loi transfer tawre ba akhoi honorable chief minister da akhoi lomi mayam na ikok no na haijari fast crop phok di akhoi laibo officer singje lengda namta thambiyo aduna tragadi akhoi lawje karama kanda har saini kamai tawni ba je asuk yam ba je moina amuk taame amuk tak pa lakpi ha kanda akhoi di transfer tawre haijale officer sat pakan har kada lawda gi akhoi ji kana da haidu no khoi thi phangdre ho ji Kumbi Assembly Constituency ki MLA S Premchandra ki medeng makhada Kumbi Kendrada Nong Yuba Yum Amata Lehendaba Haiba campaign ki makhada Kumbi Assembly Constituency ki manung da lairiba khare hena khudong chadaba imung kayada leftana
yum kumnanaba jinga pirakpagi makha tarakpa oina handak thokiba kanglupki irang asina maram oiraga yum thadoktuna chalubadagi yumda hanjinduna leiriba wangu tera khongram panchayat ki ward number 9 gi manung chanba hautak tampha kunau awang laikai degi RK ningthemsna gi imungda yum kumnanaba jinga MLAS Premchandra gi loinabi sanasam ongbi EVI manichatuna khushina kre Thoromaduda ward number 9 gi member T Sana Jawa BJP Kumbi Mandal gi secretary W Thoiba organization secretary N Opendrosu Sarugyaki MLA na jinga pibi bagi damak MLA bu thagatpa phongdorakli khara mateng pangyakuna tin kupang panggarda baje phangan bire asigi damakta tamu Premchandra bu haningai tena thagatsari Ipak Film Amadi Jaidev Memorial Foundation Sinduna Anisuba National Youth Cultural Festival 2026 Amadi Award Ceremony of Thangzam Birachandra and Thangzam Ongbi Maipakpi Memorial Lifetime Achievement Award 2026 Amadi National Youth Cultural Award 2026 Yanthokpagi Thoram Konung Mamangda Leiba Manipur State Film Development Society MSFDS Auditorium da Phangthokre Thoramaduda Wangkha Assembly Constituency ki MLA Thangjam Arun Kumar Moirang Assembly Constituency ki ex MLA Mairen Bam Prithviraj na chingba singna sarugyaki Thoramaduda Thangzam Birachandra and Thangzam Ongbi Maipakpi Memorial Lifetime Achievement Award 2026 Theatre Amadi Film Artist RK Hemabati da Kushinaki National Youth Cultural Award 2026 da Folk Singer Manipur Mangka Mayanglambam Folk Performer Manipur Vinita Laishram Film Actress Sonia Samchet Shabam Manipuri Dancer Tripura Asa Singha Classical Manipuri Dance Manipuri Jaya Khundrakpam Folk Dance Assam Thongam Sanjana Theatre Manipuri Songthu James Koireng Martial Arts Manipur Mutum Herojit Public Performer Loitongbam Barasyamda Kushinaki Reserve Bank of India Imphal branch na Rising Club Ngaikong Khulen ga khusam naraga Nambol City Block ki manung chana laiba Ngaikong Khulen Mamang Laikai Community Hall da thasi ki tang mapan dagi taraga humdoi fawba chethagadaba Financial Literacy Work Sarugo ama oina pangthokre Know Your Customer Know First Step to Safe Banking haiba thimda pangthokpa thoramaduda RBI Imphal Chief General Manager and Sridharna Gram Panchayat level da leriba sing bank khusamnaba mathau tai hauzik fawbada mioi crore yankhai manga hena account hangkre mioi crore manga taru KYC update tawba mathau tari KYC submit tawdrabadi bank tagi paisa lauthokpa yade India gi oina mioi crore chatuklom bank tagi paisa lauthokpa yadana leriba sida Manipur gi oina su lising kontra rom yauri senfam sing asi lauthoknana ba bank ta KYC amuk hanna submit tawba mathau tai hariba senfam sing asi lauthoktrabadi atopa mioina lauthokhiba yai mina isagi paisa lana sizina khidana ba bank ka kupna tanabiu haiki and by doing the KYC and ensuring that banks their accounts are safe and digitally they are protected, they will get aware and be protect themselves. This is the theme for which we are working here. Lois lakpada hauzik fawbagi maruiba paw amukka hanna pizari Chief Minister Yumnam Khemchana Juribam da chatuna nakalani maki IDP singa unaduna tung koibas ing tapa purakna naba khanakre ing tapa purakpanatana chaukhatpagi lambi amata leiroi haina Deputy Chief Minister Losi Dikhona haikre Amadi All Manipur Working Journalist Union ge accident tour Vietnam khongchat ngasi Imphal thadokre Hauzik fawbagi oina de Manipur paw matang stelojare mireng tabiri bakna makko amukka hanna khurunjare